Kuv mas kuv hais li no xwb na, peb cov Hmoob Nplog no na, niaj hnub no peb tej poj niam na, los yog Hmoob tej poj niam na, lawv tseem tso duab tawm YouTube no, lawv tseem tso duab tawm tej tug zoo nkauj tshaj no na. Nim no tseem dag tus tsis tau nyiaj ntau tshaj kuv tus ntxhais no thiab os, kuv yeej hais tsis dag. Yam tias lawv tus poj niam twb muaj txiv lawv tseem tso ua li ntawd thiab no yog? Tus poj niam no twb muaj txiv na, lawv tseem tso duab li no mus twb ntxias tau nyiaj los na, yog no twb los ua tau vaj tau tsev lawv nyob, twb yuav tau tshiab pib kauj lawv caij tib si na. Es kuv tus ntxhais no nws qhuav tau 5,000 6,000 no xwb es tseem sim ho khib nws npaum li no, nws ho tseem hais npaum li no thiab. Kuv hais no nws Hmoob Meskas no mas ruam tshaj plaws no, Hmoob Meskas no na. Yog muab hais txog ntawm feem xyuam uas cov poj niam muaj txiv lawv tseem tham tseem xa nyiaj los no mas yog hais txog qhov no mas kuv kuj xav cem lawv thiab, tej zaum lawv yeej yuav ruam tiag tiag na. Ruam tshaj plaws. Tej Hmoob tej poj niam no zoo nkauj no es cia li tso duab li tawm no es cia li xa nyiaj los pub rau. Kuv xav tias ntshe xa npaum no mas twb yog tseem xa tsawg na. Kuv xav mas kuv xav xa kom nto xees dollar los xwb. Mas thiaj li xwb, thiaj li raug peb Hmoob Nplog siab na. Tsis tas li, ib yam li cov no poj Hmoob Meskas los lub na, es nim no tseem los tham peb cov tub hluas Hmoob Nplog lawm, tham tej tug hluas hluas tsis tau muaj poj niam, tham peb tus tub Hmoob Lauj uas nim no dua yuaj tiag, tham peb tus tub Hmoob Lauj dua yuaj tiag. Xa nyiaj ntau ntau los rau peb niag tub Hmoob Lauj uas dua yuaj lawm tiag. Tsis no peb tub Hmoob Lauj lawv muab nyiaj txiag sib tas li no, yawg tseem cem na, poj Hmoob Meskas mas, copy tsis copy, mas pim lwj tsis muaj pim lwj, pim dub tsis muaj pim dub. Yog copy no mas yog txiag tsis tau txaus no ces kom txiag qhov tsov, teb chaws twg tsis muaj qhov tsov ces kom txiag teb chaws qhov tsov no mus coj mus laus. Npaum no, ces khib npaum no thiab lawm yog? Khib npaum no lawm. Npaum no xyov cas thab xa nyiaj pub tab uas tham peb cov Hmoob Nplog, pab tham peb cov tub hluas hluas. Kuv qhuas li ntawd cov Hmoob nyob li ntawd. Yog no mas qhov no ces ho tshaj tawm rau uas cov kwv tij Hmoob Meskas thiab na, nej yuav tham tsis hais poj niam los txiv neej no yuav tham ib tug neeg nyob rau sab teb chaws Nplog, yuav tsum tso kwv tso tij mus saib uas kom muaj tseeb muaj tsum thiab. Qhov uas los tham cov poj niam no los tus txiv los yeej tim tus txiv thiab na, tus txiv no los nws twb paub tias nws poj niam nws tseem tso mus rau poj niam tso duab tawm toj siab rau uas nim no lawv tham ces tseem ua hluas nkauj tham lawv mas kawg xa nyiaj los lawv los nrhiav ib ntsis los txog lawv kom mus nam to nam tshav nyob uas lawv coj mus txiag yuav tsis kam ne, thaum ntawd yuav ua li cas thiab no mas qhov no yog ib qho uas tsis zoo thiab na, cov Hmoob no los tuaj tsum thiab. Chim no mas nws muaj teeb meem ntau tsav ntau yam. Ces qhov no ces los mus xaus li no ces yog li ces ntawm koj tus ntxhais yog thwm tias koj tsis hais li no xav yom? Kuv tsis hais li na, kuv tus ntxhais kuv tsis hais li na, kuv tsis, yug los rau hauv ces kuv yug rau sab qua rau sab nraud ces tus twg ruam sab nws ces txhob tu siab xwb no yom? Tshaj nws ces txhob tu siab xwb ntag. Kuv hais no kuv tus ntxhais twb yog tseem ruam ne. Luag tej poj niam no tseem tsej tshaj, yog no tseem xa txog xees dollar los na. Yog no koj tus ntxhais no ib lub hlis no los tsev tsawg zaus xwb? Ib lub hlis no ces tej zaum twb tsis los ib zaug thiab. Ces chaw nyob ces koj yeej paub tsis laib ib qho tseem ceeb li yom? Xov tooj ces koj hu tsis laib li koj hais tab sis thaum nws hu koj ces nws mam hu xwb no yog? Nws hais tias nyob nram Vias no xwb, tab sis nram Vias qhov twg li. Koj twb mus tsis tau txog tsis paub thiab. Twb mus tsis txog nram Vias thiab. Laus li no mus tau txog nram Vias li. Yog li ntawd ces wb tham li no xwb na, kuv paub tias wb tham ntev los tham ntau los tej zaum tsam muaj teeb meem ntau rau wb xwb ces wb tham li ntawd tso. Tej zaum kuv rov qab mus tsev lawm, rov qab mus tsev tso muaj li cas los ua nim no kuv hais rau lawv thiab tso, nim no thiaj li ua tsis muaj teeb meem rau kuv thiab na. Li ntawd lub tsev no yog yawg lub na, lub tsev no na. Chim no tuaj txog los yawg tseem yuav ntaus kuv thiab no, nej puas paub li no? Txaus ntshai kawg na ces yog nej tsum tseeb xwm ntawd na ua no. Tawv tiag tiag thiab tuaj nrog lawv tham thiab tuaj noog lawv lauj.